Ok, kuv thov Vajtswv ces peb mus Vajtswv txoj lus na yom, kuv mus li 20 nas this na, 20 nas this. Nej koom siab, nej tus Tswv ua koj tsaug dua sawv no kuv muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub Zoom ntawm no. Tus Tswv thov caw koj tus Ntsuj Plig dawb huv los nyob kuv lub siab. Txhua lus tau hais tawm tuaj yog koj li, cia mus pab rau txhua tus kom tau. Yam ua tsis yog koj li tawm me lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas txhua poob kag tus hluas ua koj tsaug. Lub sij hawm thiab tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Ok, peb kawm hmo no yog kuv coj peb los kawm txog lub taub hau lus hais tias txhua yam yog Tswv Yexus Khetos tsim los rau nws kav. Koj kuv nej thiab peb, me xyoob me ntoo nroj tsuag tsiaj txhu, dej av hluav taws, yog nws tsim tag nrho, huab cua yog nws tsim tag nrho. Tab sis txhua yam ntawd nws tsim los rau nws kav na. Yog li ntawd mas yog koj txo hwj chim, kuv txo hwj chim, nej thiab peb txo hwj chim, es cia Tswv Yexus kav peb lub siab ces peb nyob ruaj thiab peb ua tau peb lub neej khov na. Yog peb tsis cia nws kav es peb kav peb lub neej ces tsis ruaj no na. Nej pom los? Es kom peb paub qhov tias qhov uas txhua yam nws tsim ntiaj teb no yog nws tsim los rau nws kav na, tsis yog nws tsim los rau es kav nws na, tab sis nws tsim los rau nws kav. Ib yam li tej riam tej taus tej txuas, tej ris tsho, koj yuav los ris tsho ces koj hnav, yog yuav los rau koj hnav. Tej riam txuas no yuav los rau koj tsim tau los koj yuav los ces koj coj los ua liaj ua teb rau koj, coj los koj tau siv. Yog li ntawd koj thiab kuv peb puas cia peb lub neej rau Tswv Yexus siv? Yes, peb tsum cia peb lub neej rau Tswv Yexus siv na. Ok, seb nws muab dab tsi rau koj ces koj muab rau qhov ntawd rau nws siv. Ua Vajtswv tsaug rau qhov no, peb mus saib txoj lus na. Nyob rau Kaulauxais tshooj 1 nqe 16 thiaj hais tias, rau qhov Vajtswv tsim txhua yam los ntawm nws los, tsis hais tej uas nyob saum nruab ntug thiab tej uas nyob rau hauv ntiaj teb no, tej uas qhov muag pom tau thiab tej uas qhov muag pom tsis tau, tej ntsuj plig uas muaj hwj chim kav saum nruab ntug, tej nom tswv, tej vaj ntxwv, thiab tej uas muaj hwj chim kav hauv ntiaj teb, txhua yam ntawd puav leej yog Vajtswv tsim los ntawm Yexus Khetos, thiab nws tsim tej ntawd los rau Yexus Khetos. Lo lus tias Vajtswv yog Tswv Yexus Khetos tib yam nkaus, rau qhov Tswv Yexus yog txoj lus ntawm Vajtswv na, ces nws twb yog Vajtswv lawm no. Ces nws tsim txhua yam no ces nws thiaj kav tau txhua yam na. Nco ntsoov cov kuv tham ntawm no puav leej yog nws tsim na. Tswv Yexus pub nws thiaj muaj, tsim nws thiaj tshwm tuaj na. Es koj thiab kuv peb los yeej yog tus Tswv Yexus pub kom peb muaj sia muaj zog nyob peb thiaj nyob tau thiab. Peb zoo siab tso plhuav peb txoj sia rau nws siv na, tso plhuav peb lub neej rau nws siv, tso plhuav peb tej kev txawj kev ntse hauv ntiaj teb no rau nws siv, tso plhuav peb tej kev uas nquag, lub siab mos siab muag rau Tswv Yexus siv. Lub siab phem, siab tsis zoo, siab nqaim siab ti, uas siab nruj siab tsiv, ua neeg tooj neeg hlau tsis yog Tswv Yexus li. Tej ntawd yog dab Ntxwg Nyoog tsim, dab Ntxwg Nyoog siv yom. Dab Ntxwg Nyoog nws yog tus phem, nws yuav phem thiaj tshwm ntawm nws los. Txoj lus qhia tias yog koj phem ces koj yog Ntxwg Nyoog me nyuam no. Yog kuv phem ces kuv yog Ntxwg Nyoog me nyuam. Yog nej thiab peb phem ces peb yog Ntxwg Nyoog me nyuam, rau qhov Ntxwg Nyoog yeej phem ib txwm thiab nws tua neeg. Ces yog peb yog nws me nyuam ces peb yuav ua yam nws ua no na. Tab sis yog peb yog Vajtswv me nyuam mas peb zoo vim qhov Vajtswv neeg zoo ces peb yuav zoo, Vajtswv muaj txoj kev hlub ces peb muaj kev hlub no na. Yog peb txiv yog Vajtswv ces zoo no na. Nco ntsoov os. Ok, zaum no peb mus saib nyob rau 1 Timautes tshooj 1 nqe 17 lub ntsiab lus tias ua tsaug rau Vajtswv txoj kev tab cuab. Ua tsaug rau Vajtswv txoj kev, Vajtswv pab koj pab kuv pab nej pab peb, es qhov peb tsis paub los nws pab peb ces peb cia paub, qhov peb mus tsis dhau nws pab peb cia mus dhau, qhov peb kov tsis yeej nws cia pab peb kov yeej na. Kom peb ua tsaug rau qhov no. Txoj lus thiaj hais tias thov hwm txog tus uas nyob, tus uas yog vaj ntxwv mus ib txhis. Lo lus vaj ntxwv no mas yog nej pom sau tus V ua tus maum ntawd loj mas yog hais txog Vajtswv na. Ho yog vaj ntxwv ntiaj teb no xwb mas tus V me os. Ok, Meskas tias capital V ces yog God, yog tsis yog capital V ces yog small v ces yog man na, yog neeg ntiaj teb na. Ok, ces ntawm no yog tus capital V ces hais txog Vajtswv na. Tus uas tsis txawj tuag thiab peb qhov muag tsis pom, hais txog tus Vajtswv uas kuv tham ntawm no. Nws tib leeg xwb thiaj yog Vajtswv, thov kom nws tau txais koob meej thiab hwj chim mus tas ib txhis, mus tas ib txhiab ib txhis. Amees. Yog li ntawd, thaum peb thov Vajtswv, peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pab peb kov yeej ib qho lawm, lossis pab peb tej mob tej nkeeg ncaj xam peb kov yeej lawm, ces peb ua tsaug rau peb tus Tswv ntawm no. Nws tib leeg nkaus xwb thiaj yog tus pab peb kov yeej xwb na. Nws thiaj yog tus hlub peb, tus cawm peb nkaus xwb, ua nws tsaug. Amees. Zaum no peb mus saib rau 1 Timutes tshooj 3 mus txog 11, hais txog kom koj thiab kuv, nej thiab peb yuav tsum tau nco zoo thiab cim yuav zoo thiab ceeb toom rau peb txog tej lus qhia cuav na. Txog tej lus qhia cuav uas nej mus ntsib ib tug poj niam, ib tug txiv neej, ib tug xib hwb, ib tug tub hluas, ib tug ntxhais hluas, tab sis nws muab Vajtswv txoj lus, nws hais tsis nyob Vajtswv txoj lus. Nws muab Vajtswv txoj lus coj los ua lwm yam. Kuv twb hnov nej tham me ntsis tias, ib co hais tias nom tswv yog Vajtswv tsim, yuav tsum tau mloog nom tswv hais. Yog lawm, peb yeej mloog nom tswv hais. Peb nyob Meskas teb peb yeej mloog nom tswv Meskas hais, nej nyob Nplog teb nej mloog nom tswv Nplog hais, nej nyob Nyab Laj teb nej yuav tsum mloog nom tswv Nyab Laj hais, yog lawm. Nej nyob Thaib teb nej tau mloog nom tswv Thaib hais, yog lawm. Tab sis mas nom tswv yuav tsum ua yog thiab lauj, nco ntsoov na. Yog tus nom tswv twg nws lim hiam nws ua tsis yog mas nws yeej kawg tuag thiab os. Nej puas paub tias thaum uas Vajtswv nplawm lawm tuaj mas nws kawg tuag li na. Nej twb pom huab tais Xa-ules ne, twb tsis yog ib tug me nyuam no li. Huab tais Xa-ules no yog Vajtswv kom Xamuyees nchuav roj rau taub hau tsa ua vaj ntxwv li. Tab sis thaum nws phem nws tawm tsam, nws tsis mloog nws ua phem ua lim hiam ntag, Vajtswv rho tus ntsuj plig dawb tawm muab tus ntsuj plig dawb tso rau. Vajtswv ua tau li no lauj. Ces nws vwm lawm ces nws rho ntaj rho hmuv nkaug Daviv rau txhua txhia qhov, thaum kawg nws tuag ne. Nej pom los? Tib si qhov no peb cev Vajtswv mam txiav txim lawm. Peb txhob hais tias, o, koj yog niag vaj ntxwv koj phem phem koj yuav tuag ces nws muab peb tua, nws tsis txaus siab rau peb. Tab sis mas Vajtswv ntsia ntsoov nws, nws ua tsis ncaj ces nws Vajtswv mam rau txim rau nws, rau qhov peb yog me nyuam neeg, peb yog pej xeem muab hwm xwb ces nws txawm hais phem hais zoo los kav liam, tab sis peb thov Vajtswv zam txim xwb. Yog nws ua ntau tauj ntau ces Vajtswv muab nws rhuav tshem kiag ntag na. Ceev faj os, tsis yooj yim na. Huab tais Xaus-les los yog huab tais Khees Xaus no nws twb ib tug vaj ntxwv kiag, nws twb raug tuag npej no, tseem yog xuas ntaj nkaug thiab. Nws kom cov neeg rov qab nkaug nws tuag, nej pom los? Nws npab nws vwm na ne, ces nws ua li ntawd ne. Es nco ntsoov, peb yeej ntseeg peb yeej hwm tej nom tej tswv na, tab sis yuav tsum tus nom tswv ua ncaj ncees na. Yog ua tsis ncaj ncees ces nws Vajtswv muab nws rhuav tshem tau thiab. Nco ntsoov, ces peb nyeem Vajtswv txoj lus na. Thaum kuv mus rau pem lub xeev Makidonias, kuv tau nqua hu kom koj nyob twj ywm hauv lub nroog Efexaus. Paulus hais txog qhia rau Timutes, uas thaum Paulus mus rau pem lawm, Paulus mus rau pem Makidonias lawm, Paulus kom Timutes nyob twj ywm hauv lub nroog Efexaus no. Rau qhov muaj qee leej txiv neej mus nyob hauv, uas nyob hauv pheej qhia tej kev ntseeg uas tsis tseeb. Rau qhov nws xav kom Timutes nyob hauv es pab cov ntseeg kom txhob mus qaug quav rau qhov neeg tsis tseeb ntawd no, txhob mus mloog cov neeg lus tsis tseeb ntawd no. Es Paulus thiaj kom nws nyob hauv, Paulus qhia nws na, ib yam li zaum no kuv qhia rau nej sawv daws, es nej ua zoo xyuas kom txhob mus rau qhov yuam kev no. Yog li ntawd, koj yuav tsum txwv tsis txhob pub lawv qhia na. Cov qhia cuav mas koj muaj cai txwv na, txhob tsis pub lawv qhia cov cuav na. Cov cuav nej twb pom nej, kuv tsis hais lawm, nej twb paub lawm na. Ces cov cuav no mas yog cov uas nws tsis yog Vajtswv seem na. Nqi 4, hais kom lawv muab tej dab neeg thiab lawv cov yawg koob tej npe uas muaj nyob rau hauv ntawv uas ua raws ua rau lawv, ua rau lawv sib cav tsis paub tag ntawd tso tseg. Qhov uas nws pheej tias, o, peb Hmoob, peb Hmoob, peb muaj ib tug huab tais yog tswb tshoj na, mas peb tsis ntseeg tus Vajtswv ntawd li, tus peb tuav tus tswb tshoj no, cov no yog cov cuav. Nej pom los? Ces nws los cav ces nws hais ub hais no ces Paulus qhia tias txhob nrog cov neeg ntawd sib cav, tsis muaj qab hau na. Es kom lawv cia li tseg, yus cia tso twj ywm xwb ces kom nws tseg mus no na. Rau qhov nej twb pab tsis tau kom sawv daws ua raws li Vajtswv lub hom phiaj, tsuas yog los ntawm kev ntseeg xwb mas thiaj li ua tau. Rau qhov lawv cov ntawd tsis ntseeg ne, ces lawv twb qhia tsis tau Vajtswv seem, Vajtswv txoj kev uas txoj lus sam hwm rau koj thiab kuv peb ua, lawv twb qhia tsis tau na. Nej pom los? Ces yog li ntawd twb qhia tsis tau ces nim no tsis cas pes mus nrog lawv ua ub ua no li no na. Es yuav tsum paub cov no no na. Tsuas yog Vajtswv txoj lus mas thiaj ua tau xwb, tsis noj caj qhov ntawd ua tsis tau no na. Lub ntsiab lus uas kuv hais no twb yog kuv xav kom nej muaj txoj kev sib hlub uas yog tawm hauv nej lub siab dawb siab zoo los. Rau qhov Paulus xav kom sawv daws muaj lub siab dawb siab zoo es xyuas kom yog qhov tseeb. Txhob mus piav dab neeg li ub li no, piav txog Hmoob tus vaj, piav txog ub tus no tus saub ub tus saub no. Nco ntsoov li ntawd na. Tawm hauv txoj kev uas paub ua qhov zoo, rau qhov txoj kev uas paub qhov zoo ces yog Vajtswv xwb na. Dab tsis paub ua qhov zoo li os, nej pom los? Thiab tawm hauv txoj kev ntseeg uas tseeb los tiag tiag na, kom qhia raws txoj lus qhia raws Vajtswv seem tiag tiag na, thiaj yog tseeb. Ho qhia ntawm koj lub tswv yim, tus neeg ntawd lub tswv yim tuaj xwb ces niam dag xwb. Qhov tias dag yog li cas? Nej muab 3 lab kij rau kuv ces nej cog noob rau kuv ces kuv thov Vajtswv nej zoo tag nrho na. Nej dab tsi los zoo tas huv li lawm, nej muab 3 lab kij rau kuv ces nej cog noob ces kuv thov nej zoo kiag na. Ua tus niam tsev hu tuaj xwb Vaj Pov ntag. Es kuv tsis muaj nyiaj thiab xwb, koj puas muaj nyiaj no ces koj muab pab me ntsis kuv, kuv cog noob. Kuv tsis muaj nyiaj rau koj cog noob. Yog koj cog Vajtswv cov noob ces tau, koj yuav muaj nyiaj tuaj cog noob kom koj zoo mog no ces kuv ua tsis tau. Thov txim. Nej pom los? Cov no yog cov cuav thiab, cov no cov tsis yog Vajtswv seem na. Nqi 6 na, muaj qee leej tau khiav tawm ntawm tej uas kuv hais no thiab cia li yuam kev mus ntseeg tej zaj uas tsis muaj hauv paus hauv ntsis lawm. Yog Paulus tsis kom Timautes nyob ces yog tsis qhia no ces ib co ces yuav raug lawv dag ces nws ntseeg ces nws cia khiav tawm nws Vajtswv txoj lus tseeb lawm. Es Paulus khuv xim txog tus neeg nws plam rau qhov tseeb mus rau qhov cuav na. Paulus thiaj kom Timautes nyob, Timautes pab ua qhov hauj lwm no. Ib yam li zaum no kuv qhia nej thiab. Lawv xav ua cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai, tiam sis lawv twb tsis paub txog tej uas lawv qhia ntawd, lossis tsis paub txog tej uas lawv khav ntxhias hais tias lawv paub paub ntawm ntawd. Xav xav ua tus loj ntag na, tab sis mas twb tsis nws paub dab tsi li na yog. Es puas ua tau na? Yog peb hais tias peb yuav ua tus loj mas peb tsum ua tau lawm. Yog yus ua tsis tau mas yus tsum paub, yus txhob thab txhob khav no na. Nej pom los? Cov cuav na mas lawv khav khav tab lawv ua tsis tau tus loj li na. Nej to taub li ntawd na. Peb paub tias txoj kev cai yeej zoo. Txoj kev cai nyob teb chaws twg los yog tus nom tswv twg tsim los yeej zoo na. Tab sis peb mloog seb nws tsim rau cov neeg twg na. Nws tsim txoj kev cai los mus khoo cov neeg twg os. Yog tias peb txawj siv na, txoj kev cai mas zoo tab yog peb txawj siv na ces zoo rau peb na. Nws zoo li no, kom peb nco ntsoov tias tej kev cai tsis yog rhawv los rau cov neeg ncaj ncees. Txoj kev cai tsis yog los tsim cov neeg ncaj ncees, koj ua ncaj ncees ces kuv fooj koj, koj mus tau qhov zoo ces kuv fooj koj, koj muaj nyiaj muaj txiaj ces kuv xav khuj ces khuj koj na. Txoj kev cai tsis yog li no na. Nyob lub teb chaws twg los ib yam nkaus. Tiam sis yog Tiam sis yog rhawv los rau cov neeg uas tsis coj raws li txoj kev cai thiab tsis mloog lus na. Cov neeg cam thawj, cov neeg uas lim hiam, cov neeg uas nws siv nws meej mom ces nws yog tus loj li ub tus loj li no na. Khoob cov no ntag, rau cov neeg uas tsis hwm Vajtswv thiab cov neeg uas ua txhaum na, cov neeg txhaum ntawd na. Txoj cai yog tsim los khoo cov no ntag na. Cov tsis hwm Vajtswv, yog tsis hwm Vajtswv ces nws tsis hwm nom hwm tswv li na, nej pom los? Ces nws txawm yog nom me los nws khav theeb ntxias li ntag, nej pom los? Cov no, cov cai khoo yog cov no lauj. Rau cov neeg uas tsis dawb huv thiab hais lus saib tsis taus Vajtswv. Txoj cai los mus khoo rau cov neeg uas tsis dawb huv, tsis dawb huv yog li cas? Neeg ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, ntshaw luag tug, deev luag poj luag txiv, nws iab liam lwm leej lwm tus, rau txim rau tus ub tus no, tua neeg npog nroj ntsuab. Cov no yog cov uas txoj cai yog khoo cov no ntag na. Tsis hwm Vajtswv tej lus tseeb, nws khav nws tus kheej ntag. Qhov no, rau cov neeg uas tua niam tua txiv, tua niam lossis tua txiv, rau cov neeg uas tua neeg. Txoj cai tsim los khoo cov neeg phem na. Cov neeg uas tua niam tua txiv, nws yog nws niam nws txiv los nws cia tua li lawm ntag na. Tua cov, coj los tsim rau cov neeg uas nws tua neeg npog nroj ntsuab, luag muab nws ntes kaw, txoj cai yog tsim los khoo cov no lauj. Tsis yog los khoo cov ntseeg Vajtswv ua zoo lauj. Mas peb cov Hmoob yuam kev lawm. Tus twg ntseeg Vajtswv ua zoo mas cav foob tus ntawd thiab, nej pom los? Peb yuam kev ntau heev na. Nqi 10, rau cov neeg ua kev ua txhaum kev nkauj kev nraug, rau cov neeg, rau cov uas txiv neej deev txiv neej, poj niam deev poj niam, rau cov neeg uas nyiag neeg, rau cov neeg uas hais lus dag thiab ua tim khawv cuav lossis ua tej yam uas cuav tshuam Vajtswv txoj lus tseeb. Cov neeg thuam Vajtswv txoj lus tseeb yog li cas? Thuam lus txawv txawv ntag cov kwv tij. Cov poj niam deev poj niam, txiv neej deev txiv neej ntawd ntag. Cov no Vajtswv txoj cai yog tsim los kho no lauj. Tej nom tej tswv nyob hauv yus lub teb lub chaw los lawv tsim los yog kho cov neeg phem zoo li no, tsis yog los khoo cov neeg zoo na. Es cov uas nws tsis ntseeg Vajtswv txoj lus tseeb, nws mus ntseeg lus phem, Vajtswv tsis muaj nyob qhov twg, peb tua tsis muaj leej twg pom ces tsis ntshai, peb rau txim peb nyiag nws khuj nyiaj ces tsis muaj neeg pom ces peb tsis ntshai. Cov no ntag yog txoj cai khoo na, nej pom los? Yog nom tswv ntes tau ces mag nkuaj na. Cov mus ua yeeb ua tshuaj, ua yam mab ua yam phem, yam quav yeeb quav tshuaj ntawd, ces cov cai no yog cov khoo cov ntawd ntag. Yog nom tswv ntes tau lub teb chaws twg lawm xij na, ntes tau yog yeeb tshuaj ces lawv muab ntes kaw, seb nws cov yeeb tshuaj ntawd tsim nyog nyob pes tsawg xyoo ces nws tau nyob pes tsawg xyoo. Nej pom los? Twb yog li no nej thiaj pom hais tias peb tus President Trump na, nws thiaj muaj ib txoj kev cai tias cov neeg uas nyiag kev tuaj tsis muaj ntaub ntawv tuaj teb chaws Amelikas no yog txhaum cai lawm, txoj cai khoo cov no lawm, mas muab cov no ntej xa rov qab mus rau teb chaws. Ho cov tuaj teb chaws no, nws yug tim ub tuaj na, es nws tuaj ua txhaum txoj cai, deev cov me nyuam cov ntxhais tsis muaj hnub nyoog, lossis tuaj mus tub sab tub nyiag tua neeg tej no los nws tsis yuav, muab xa rov qab tag nrho lub teb chaws ntawd. Nej pom los? Niaj hnub nim no yog cov no tiag. Kuv hais no kuv hais tiag tiag lauj. Yog leej twg tsis ncaj ces nws xa tiag. Qhov no ne, nej pom los? Peb cov Hmoob raug xa rau teb chaws Nplog coob heev lauj. Zoo li uas xyov yog 8400 leej los pes tsawg, tam sim no twb muaj 400 tawm leej nyob tim teb chaws Nplog lawm, lossis yog 800 tawm leej. Cov no ntag, peb tuaj peb tsis paub lawv txoj kev cai ces yuam kev os. Yog yus tuaj tim tuaj tsis paub txoj kev cai tim no ne ces yus ua yuam kev ne. Koj mus yuav poj niam, tus poj niam hluas 15 xyoo los 17 tsis txog 18 xyoo koj mus yuav ces, cov Hmoob los mus muaj plhus thiab ces hu tas npluaj tuaj ces, lawv tsis nyiam koj thiab lawv hu tas npluaj tuaj ces saib lawv tus ntxhais nyuam qhuav 17 xyoo xwb ces lawv muab koj ntes kaw ces, thaum kawg ces koj mus xeem, koj mus nyob nkuaj, koj mus nyob nkuaj txaus ces koj xeem ntawv ces yog li ces lawv yog thaum twg uas muaj program xa rov qab ces lawv xa rov qab ces, muaj program lawv ziag no ces lawv muab koj xa rov qab rau koj lub teb chaws uas yug koj xws li Nplog teb. Nej pom lawm. Ceev faj na, txoj kev cai yog khoo cov neeg phem na. Qhov no yog qhov tseeb na yog. Tej lus uas qhia ntawd yog muaj nyob rau hauv txoj moo zoo uas Vajtswv muaj hwj chim thiab muaj koob hmoov ntau muab rau kuv qhia na. Txoj moo zoo txoj kev cai ntawm no qhia yog Vajtswv kom qhia, qhia qhov tseeb, qhia qhov zoo, qhia qhov yog rau sawv daws. Es Paulus thiaj muab qhia rau sawv daws no na. Es nim no kuv nyeem ces kuv yuav tsum qhia peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob hauv no tib yam nkaus. Cov uas raug xa rov qab, cov uas raug no ces twb yog txoj kev cai hauv Meskas teb no khoo nws ntag lauj. Thiaj li mag li ntawd lauj. Yus ua tsis haum lawv txoj cai lawm yus thiaj raug xa los ne. Txoj kev cai khoo yus lawm no. Amen. Zaum no peb mus saib Mathais na, tshooj 14 nqe 23 na. Thaum cov neeg mus tag lawm, Yexus tib leeg txawm nce mus thov Vajtswv pem roob. Thaum tsaus ntuj lawm los nws tseem nyob nws ib leeg pem roob. Nej pom los? Txoj kev thov Vajtswv tseem ceeb kawg nkaus rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb lub sij hawm ntawm no. Yus mob yus thov zoo lawm tsis txhob tias tsum, yuav tsum niaj hnub niaj hmo thov Vajtswv pab yus, sawv ntxov thov tsaus ntuj thov, sawv ntxov thov tsaus ntuj thov. Koj ua li no me, koj muaj kev kaj siab tiag. Muab Tswv Yexus tus qauv los ua me, yog peb ntseeg na. Kuv ntseeg tias nej ua li no xwb mas lwm hnub tuaj no ces nej tus twg muaj mob muaj nkeeg xav kom thov Vajtswv tsis muaj ib tug hais li thiab. Nej yuav tau txais txoj koob hmoov tag nrho li na. Peb mus saib rau Ob Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 7 nqe 14 na. Yog kuv haiv neeg uas raug hwm los ntawm kuv lub npe na, hwm los ntawm kuv lub npe, txo lawv lub hwj chim thiab thov kuv thiab nrhiav kuv, es tig tawm ntawm lawv tej kev phem kev qias, kuv yuav nyob saum ntuj hnov lawv tej lus thov, yuav zam lawv tej kev txhaum, thiab yuav pub kom lawv lub teb chaws rov vam meej dua. Yog koj thiab yog kuv, nej thiab peb sawv daws thov Vajtswv, es thov tiag tiag txo hwj chim, ces Vajtswv peb nyob qhov twg los Vajtswv pub peb muaj kev thaj yeeb. Peb tsis muaj teb chaws los peb muaj kev thaj yeeb, rau qhov Vajtswv nrog peb nyob, ces lub teb chaws peb nyob ntawd yog peb lub tib yam nkaus. Nej pom los? Tsis tas koj yuav mus nrog tej nom tswv ua teeb meem, tab sis koj thov Vajtswv ces lub teb chaws na, tej nom tswv hlub koj ces koj muaj qhov txo hwj chim rau Vajtswv ces koj yeej txo hwj chim rau tej nom tej tswv tib yam nkaus. Ces lawv hlub koj ces koj nyob tau nrog, ces lub teb chaws twb yog koj lub lawm thiab. Ib yam peb tuaj nyob Meskas teb no, lub teb chaws Meskas yog peb lub tib yam nkaus. Qhov no tsis dag na. Kuv qhia rau nej tias thaum peb mus xam phaj ua xam xaj los yog ua citizen of United States of America, mas peb tau tsa peb txhais tes no, luag yeej tias koj puas txaus siab ua neeg Meskas, kuv txaus siab. Koj puas pab teb chaws Meskas? Pab. Muaj tsov muaj rog tuaj koj puas pab? Pab. Nruab cua koj puas pab? Pab. Saum tawv av puas pab? Pab. Hauv nruab deg koj puas pab? Yeej pab. Kuv txaus siab. Mas koj tsa koj txhais tes no tag mas thaum koj hais tej no tag, luag hais koj lees tas lawm mas koj mam tso tau koj txhais tes. Ua cas peb ua li no peb ho tsis mloog txoj lus txoj cai mas? Kuv qhia rau nej os, yog yus lav li no lawm mas tau mloog tej nom tej tswv Meskas teb no txoj cai thiab lauj, peb thiaj nyob tau thiab lauj, thiaj tsis txhaum plaub lauj. Txawm yog teb chaws Nplog los nej mloog nom mloog tswv lus nej tsis txhaum plaub thiab na. Nyab Laj teb los nej mloog nom mloog tswv lus nej tsis txhaum plaub thiab na. Thaib teb los nej mloog nom mloog tswv lus nej tsis txhaum plaub thiab na. Ua cas yuav tsis nyob qhov mloog lus na? Es yus khwv tej yam no uas yog txhaum cai ces yus txhaum plaub thiab kev cai khoom ne. Ua ntej kuv yuav xaus Vaj Lug Kub na, xyoo 2000 ntawd muaj ib zaug kuv tuaj, kuv tau mus xyuas ib tug neeg txawj ntse kuv tsis hais nws, nyob hauv, nyob txawv teb chaws tuaj tab sis yog peb cov Hmoob thiab os, nyob ib lub nkuaj, lub nkuaj ntawd yog lub nkuaj yeeb tshuaj. Nrog nws tu siab kawg. Yus tsis nyob rau qhov txoj cai txhob khoom yus, tab sis nyob rau qhov txoj cai khoom, tsis muaj leej twg pab tau, ces nws thiaj tuag. Tsis ntev ces hnov tias nws tuag lawm. Rau qhov nws tsis nyob rau txoj kev cai txhob khoom, ho nws nyob rau qhov txoj cai khoom. Es peb ua neej nyob, nyob teb chaws twg los mloog lus na, mloog nom tswv lus na. Es lub sij hawm no kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug, txhua lo lus tawm tuaj ntawm no tawm kuv lub qhov ncauj los yog yam zoo pub rau koj cov me tub me nyuam to taub thiab nkag siab, coj tau lawv mus rau lub neej uas yog koj seem. Yam uas tawm kuv lub qhov ncauj los tsis yog thiab tsis tseeb, koj muab hlawv kom ciaj hluas txhob pub nkag tus hlwb hlwb hauv. Txhua yam cia Tswv Yexus kab neeg tau koob meej. Amees.